โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตร และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā, sammāājīvo. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā, sammāājīvo. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā, sammāājīvo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Maṇicindā piyaṃ pañcadānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ pasanti sanehaṃ mātā puttaṃ va orasaṃ. Sabbe janā bahūjanā sabbe purisā bahūpurisā sabbe itthī bahūitthī sāraṃ cenaṃ bhavantu me. Maṇicindā piyaṃ pañcadānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ pasanti sanehaṃ mātā puttaṃ va orasaṃ. Sabbe janā bahūjanā sabbe purisā bahūpurisā sabbe itthī bahūitthī sāraṃ cenaṃ bhavantu me. Maṇicindā piyaṃ pañcadānaṃ yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ pasanti sanehaṃ mātā puttaṃ va orasaṃ. Sabbe janā bahūjanā sabbe purisā bahūpurisā sabbe itthī bahūitthī sāraṃ cenaṃ bhavantu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vedā sā ku, ku sā dā ve, dā ya sā ta, ta sā ya dā, sā sā dhi ku, ku dhi sā sā, ku ta ku bhū, bhū ku ta ku. Vedā sā ku, ku sā dā ve, dā ya sā ta, ta sā ya dā, sā sā dhi ku, ku dhi sā sā, ku ta ku bhū, bhū ku ta ku. Vedā sā ku, ku sā dā ve, dā ya sā ta, ta sā ya dā, sā sā dhi ku, kuṭi sāsā, kuta kubhū, bhūku taku. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ